Bayialah utang lewatnyo. Lah ampek kali. Kan ndak patuik namo bantuak itu lo. Utang lah ampek kali nunggak ah. Ang bayialah dah. Yo bongi Wan ka awak galenyo, Wan. Iyo bongi den, Kang. Lah lamo den bongi, Kang. Ang nan ndak bapikia. Lah bongi urang bantuak itu, ang santai jo gayang. Malo santai dek Wan ko. Lah bausaho awak, Wan. Lah adak nak ka awak kakok dek Wan. Itu malah ilang nampak den. Dak mailak doh. Yo jawek tu dak dapek dek awak, jua ka awak bayia, Wan, ah. Lah bara lamo awak mangumpuan pitih dek Wan tu, ah. Dak juo takumpua-kumpua untuak mambayia utang tu dah. Tibo dek den dak bakumpua-kumpua ka pitih untuak magiah kang dah, maminjam kang. Ah, lansuang den kauruak saku den tu nak agiah kang. Ah, kini kutiko mambayia, bakumpuan lo dulu nyang. Yang memang niaik ang tu dak ado ka mambayia. Iduik awak sadang susah kini, Wan. Iyo bana dak ado ciek alah doh. Antah kok lai amuah, Wan, eh. Jo badan awak jo awak bayia. Amuah jo awak kini, Wan. Eh, miang iduik ang jo susah kecek ang. Jo badan ang lo ka ang bayia. Alah, kok dijua, sia lo ka mambali badan ang ko? Ang ka manyeso den indak ang lah. Yo, kok kawan jadeng gai, wak. Pambantu Wan, manolong Wan bagai, ah. Pambantu den lah banyak. Nan kini ang bayia jo lah. Kan, parak lado ang lai deh. Aji tu ang bayia. Itu polak lado punyo Inyiak Maran Tungga doh, Wan. Awak cuma diagiah hak pakai, ndak untuak jua doh. Kan ndak ang jua dah. Ini pambayia utangnyo. Ndak bajua bagai dah. Kok ang jua bana ka den, lan tantu ka amuah den bali lai. Eh, Wan. Mohon tenggang lah awak sangenek lai, Wan. Dak ibo Wan mancaliak anak yatim model awak ko. Baru kamatian apak awak lu, Wan, ah. Yatim nyo. Apak den jo lah bara lamo yatim dang. Ndak ado den sabuik kang. Yo, kalau apak Wan, ah, yatim namo memang, ah, si yatim. Yo tolonglah, agiahlah tenggang sangenek, Wan, ah. Dak dapek ka mawai ka mahkamah doh, Wan. Wan kan lun tasosak pitih bona lai, pitih Wan lai banyak, Wan. Eh, tasosak bukan berarti dalam keadaan kebutuhan, dah. Nah, den manyosak nang dek ibo jo ang. Ha? Malapangan ang, malopen kesempitan ado di ang. Kalau ndak ang bayia kini ka, di akhirat jo ang ka ang bayia bisuak. Bulek bulu di baju Wan, Wan, eh. Beko ado mintak dek ang ko. Assalamualaikum. Ah, lansuang jo lah ya. Minta tolong lah den kang sakali ko baa nyo. A juo nan ka awak tolong lai dah. Aden tasosak ka mambayia utang kawan Awin tu nah. Ah, jadi, solang lah pitih ang gak sangenek. Deh, uda bautang untuak bayia utang, kali lubang timbun lubang. Tambah susah lah uda deh. Awak sadang paralu pitih lo kini dah. Utang mandiang apak, lah awak lo bayia utang. Ko anak-anak ka masuak sakolah bagai. Utang mandiang apak kan sabik ciek je ka kodai Mak Sakir ya, Miang. Utang kawan Awin tu pun untuak ongkos paubek apak lo sahari ya. Uda cubolah solang ka dunsanak-sanak nan lain lo. Deh, lah den cubo. Dak ado nan lai sorang alah doh. Wakotu apak sakik, dak sorang juo nan datang. Ah, tamasuak ang ciek. Lah maningga apak. Ah, sampai lah takubua, ah, baru mancogok. Awak lai tahu uda nan marawat apaknyo. Tapi, itu lo kasempatan dek uda untuak dapek pahalo nan lobiah godang dari kami. Ayolah, kok mode itu kecek ang dak dapek lo aka dek den lai doh. Eh, amak lai sehat-sehat jo dah? Alhamdulillah lai, barokaik doa waang. Apolagi kalau lai ang coliak pulang doh, ah. Mungkin tambah sehat. Awak dek takobek kini dah baa lai. Ayo, gek kobek yang ya. Sampai dak bisa baranjak dek ang. Basyukur jo den ulun babini ya. Alai taingan jo induak. Iko lah babini ang, induak tingga dek ang. Ayolah. Ayolah mah, lah. Assalamualaikum. Kama lah ka den solang piti lai ka? Ka den solang ka Inyiak Malang Tungga. Lah sogan, lah borek muko den deh. Lah diagiah pulo lado. Ah, tapi lado ko murah lo kini. Dak juo tabayia utang. Eh, Tuhan. Agiahlah jalan kalua. Dek kajadian itu, ko tangguang bantuak namo deko ko, Bang. Kalau nak urang Sadapani tu, ha, nak ka konti tibo nak ka takuik den dah. Konek-konek ka pagian den nyo. Atau manga ado mode tu. Maneleng-neleng, neleng-neleng mode tu. Atau takuik urang. Percuma nyo duduak lah situ, kawani den siko. Eh, ka puluang. Angko takuik tu, awak dek mode tu, tu, mentang-mentang buruak itu ka takuik urang. Alun dai. Abah dek ilang. Nyiak lah, den nantian di bawahnyo, baok kawan banyak-banyak. Dah. Baa panjang namo nong dah. Bedo namo nong dah nampak dek awak. Anu dah pikian. Eh, boy. Baa caliak nang. Iduik lah mode iko, Bang. Nan wan nawin tu nah, lah manyosak utang taruih. Jua ka dibayia. Nan apak baru mati. Payah kini ko, boy. Payah. Dak ado tampek batenggang nan dunsanak. Dak ado mau tahu sorangan lah dah. Disolang, manyolang piti ajo nyo. Sudahlah marawat apak idak. Manyolang piti ndak lo dah. Dak ado dah nyo. Baa caro urang lai dah. Nah. Jan mangaluah jadi pabanyak dah. Ado kojo agiah dah ciek bae. Awak kan kebetulan lai ado bataronak namo dah, dak. Ah, taronak awak dak ciek duo deh. Dah sabik lah rumpuik, 40.000 sakaruang. Baa lai paham dah. Kok bara ka karuang sudah dek dah ko eh. Kok ambiak. Ah, kan lumayan dek dah. Kok dah botak batang sawah sado ah. Darah ton nan di porak simun eh. Ah, rumpuik gajah darah ton sado dah. Awak ambiak sado, dadoknyo ka awak sado. Ah, lumayan dek dah rumah. Serius ko, Boy? Kalau itu amuah bana, den sadang tasosak bana kini ko mah. Manga lo itu kau gora-goran jo dah doh. Ah, jadilah. Jadi beko kalau lah siap, den telepon ang deh. Ado kontak awak, nomor awak lai nan namonyo dah. Ah, deh, deh. Den asuah lu agi dek lai pagi lu, ah. Ah, rancak bana dah. Awak ko jauah alun lo bagi makan dah. Ah, makan sore ko. Jadi. Dah, dah, awak tunggu telepon dah. Ya. Malah nyo dak maangkek-angkek. Dari pagi ampia sonjo lo lai, awak manyabik. Kecek telepon kok sudah. Tapi dak diangkek-angkek doh. Ah, iyo bacari pajam. Halo, assalamualaikum, Pak. Ah, iyo, Pak. Sore ko, Pak. Eh, awak tempurnyo, Pak. Ah, di, Pak. Jam 5 ko yo, Pak, yo. Ah, siap-siap dulu. Ah, lah, Pak. Makasih, Pak. Assalamualaikum. Ah, nampak dek Bang taro. Ndak ciek-ciek dek awak dek Bang. Ah, masuak lo job baru ciek lai ko. Iyo lai rancak bulan kini nampak dek Uda Madian. Alhamdulillah, yo lah, Bang. Yakin-yakin jo lah usaho. Insya Allah. Ya, mudah-mudahan tabakik batang tarandam. Awak itu lo kelebihan awak, Bang. Pandai mancukia awak yo. Iyolah. Wah, pandai-pandai. Insya Allah, Bang. Ayo, takana dak, Bang? Hah? Itu, anu, rumpuik untuak taranak si Zal, baa? Bang, yang kini ko 5 juta ko, Bang. Ah, sakawik piti ko, Bang. Nan rumpuik tu padiah lo, Bang. Ado kaji manurun lo. Lai mungkin lah salasai. Itu dek inyo yo, Bang. Dek awak, dan koko dak salasai lo, 5 juta piti mah. Iyo lo, marak. Ah, iyo, iyo. Ati, Bang, lah. Betul, betul. Tambah ka dicari dek Bang tu. Iyo. Nah, iko salasai lo ciek. Alun ko masalah kulik isuak lai. Dah. Ado lah sudah manyabik tu ah. 17 karuang den sabik rumpuik, den telepon-telepon ang. Ari lah sonjo. Ya, awak sibuk. Muncul-muncul lah. Awak sibuk lo, dia. Zal, Zal. Jatuah lo tak lu, Diak, kalau manyalasaian tu, Diak. Ndak, iko sudah manyabik iko tadi, Uda. Ah. Kini baa? Itu rumpuik tu balilah doh, ah. Uda dari tadi rumpuik ka rumpuik, cek dah aku bisnis awak labiah padek doh daripado rumpuik dah lai mah. Bisnis ang nan jaleh dek ang kecek ang dah. Lah babuang-buang wakatu, buang tanago den dek ang untuak manyabik muncuak amak rumpuik tu nah. Kalau saandai ndak ang suruah den manyabik tadi, ndak ka manyabik, den tepok karajo lain bah. Kini bisnis ang, ang tarogak ko inggok ka kondiang tu. Tak, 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 dulu, Diak. Hah? Tenang lo dah, tenang lo. Ko, ndak, awak kan ndak lo, ndak kau endan rumpuik dah doh. Tapi basaba dah dulu, ciak. Mantang dan bansek lo silantangan kadang lo. Zal, eh, Zal. Mau dilarang padoan, padoan. Lo bakulukuran deh, cak di padia jo manyalasian masalah, wan. Iyo, Pak Wali beko lai dek diimbau. Iyo. Waduh, awak. Iyo, nyo mah 51 masalah, sabik masalah, wan. Itu, cak awak imbau ka Pak Wali tadi. Awas ang, den pinteh siang. 17 karuang den manyabik, alah manyaropia tulang den sajak pagi. Ai, iko lah nan diduluan tangguang jawab, bayalah. Awas ang. Ah. Ah, waalaikumsalam. Imang Tam, jadi ang nyabik? Awak ka pulang cana awak nah. Hah? Pulang, Jang? Ari lah sonjo, manyabik jo lah, ado ang ansua lai lah. Tu sia ka manyabik dang kalau ang pulang? Yo baa ngecek awak dah. Bini awak sadang ka sawah, baranak tangah sawah awak nah. Tu itu pakomeh dulu. Eh, miang den. Lai mah lah burik bini ang. Tapi ang iyon juo manyabik ka patang ka den. Apo salah ang cari urang? Iko bini tiok garik baranak. Alah. Eh, ku parah. Aja lah sonjo ari. Ah, cini kecek ndak bisa pulang kampuang nyo. Asa lah ka disuruah lai, kok namuah urang disuruah sonjo ko, ah, ndak ka sudah dek. Ko ujuang-ujuang amu kuruih jawi. Ah, ndak laku riwa deh. Jawi ka untuak korban. 15 ikua pulo. Eh, kayu aji lah rokek. Aku yo maurak jawi ke. Susuik borek badan ah. Ngode iko yo mau bangkrut wak deh. Baa ka baa kok lai namuah urang bara jo den boli. Woi, Sal. Sal. Awak lah ado piti lai, Wan. Eh, indak mintak piti mah, Giang. Tunggu, so. Mintak piti den kang, dah. Ado. Mintak tolong. Iko, Mazal. Iko yo cobaan dek den, eh. Jawi taronak kan untuak kurban bisuak ado 15 ikua dah. Disuruah si Tam manyabik. Kironyo bini malahian inyo. Jadi, dak ado sabik ciek juo doh. Ayo cobaan den, sia ka manyabik sabanyak itu kini, ha? Untuak 15 ikua. Ah, kini den mintak tolong kang manyabik baa nyo. Lai nomuang manyabik rumpuik jawi tu samalam-malam ari. Kok parah sudah dah beko, ah. Ah, den anggap utang lunas. Sudah tu, den boli rumpuik ang deh 50.000 sakaruang. Pokok, taronak den makan malam kini. Iyo bona ko, Wan. Serius lai dak bagora, Wan? Wak ang ka den bagora, Wan. Ah, kalau iyo bitu kecek, Wan, itu di sawah Guguak tu nah, ado 17 karuang sudah awak sabik sonta. Si Boy ten baposan rumpuik ka awak, sudah awak sabikan 17 karuang, anyo ado bisnis lain lo kecek eh. Ambiak lah dek Wan, kok baralobiah ambiak lah. Awak utang je salosai alah jadi dek Wan. Dem, ya. Alhamdulillah. Tarimo kasih deh. Yo ado, lah ado rumpuik kiro. Yo tu samo-samo, Wan. Awak pun kalau dak ado Wan nan ka mamboli doh, tu lah tabuangnyo tanago awak dari pagi sampai sonjo manyabik dek Wan, ah. Ah, iko lah kuaso Tuhan rupo. Dak jadi awak bongi ka si Boy tu doh. Kalau dak ditipu macam ko, ah, tu dak basuo jo Wan doh. Yo itulah kuaso Tuhan dah, Wan. Nan dek awak, Wan, ai. Saandai dak Wan boli bona, idak nak Wan lunasan utang awak. Kalau Wan parolu rumpuik tu, ka awak agiahan jo ka Wan nyo. Soal dak ado guno dek awak doh. Oh, ndak bisa. Kalau dek den jadi urang tantu diarogoi. Bak kecek tadi namo ko sosak den lopeh. Dek gara-gara rumpuik tu ado, alah basudah lo basabik. Abak ndak ka sanang ati, mangko dek sanang ati tu den anggap lunas di awal. Tapi dek karano rumpuik ang deh juo kan sisio ang ko jo namo deh. Iyo kok ndak lunas se utang baa nyo den arogoi jo rumpuik ang 50.000 nan lunas ndak, nan utang ndak lunas namo ko dah. Iyo, iyo, iyo. Abak ah. Tu dak juo baa dek awak doh, Wan. Tapi tu tasarah dek Wan, Wan dak maroon dilunasi utang, maroon diagiah, diboli. Yang penting rumpuik tu kalau paguno dek Wan, ambiak lah. Tapi kalau ka Wan lunasi utang ka awak, Wan boli lo, ah, itu tasarah dek Wan lah. Ah, kini bitulah. Tunggulah Wan di rumah, Wan angkuik rumpuik nan di Guguak tu pulang ka rumah Wan dulu. Jadi, jadi, jadi. Jadi semoga kito bisa manjadi urang nan samo-samo basyukur namo ko, Wan. Yo, den bitu lu, Mang. Dek lah kato lah talompek namo dah, lah taniek namo dek den dak. Bialah lunas jo lah utang, dek a namo do sabagai papui kasalahan den. Ah, den minta maaf ka ang dah. Ya, samo-samo, Wan. Ya. Ambo pun minta maaf lo dek lah talambek mambayia utang. Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Boban antaro kito lai lah. Iyolah, Wan. Ya. Wak ambian dulu. Ayo, oh, anta langsuang ka kandang. Boban ambo nan tingga lai nyo. Ade. Oh, boban mangkuik rumpuik pulang. Eh, itu basaran kayu ka tukang, kita kamali nah. Ayolah. Ambo tunggu dulu ngau ko. Jadi. Lah. Yo, Wan. Waalaikumsalam.